ingeso nziza. Burakuze burenda guca wiyambure kuba gateranye imbere y'abandi wambara umuco w'Imana. Burakuze burenda guca wiyambure ubwo bugizi bwa nabi wambara umuco bugiye guca. Ijoro rirakuze burenda guca iyo migambi ufite itari myiza yivemo wambara imigambi myiza yo kuvuga data nk'umwami n'umukiza burenda guca. Usambana none ukavuga ngo icyacu busambanye ndakiretse, ejo mu gitondo umubiri ukakubwira ngo wifuza gusamba. Uzawiba ukavuga ngo noneho birarangiye, ejo mu gitondo ibitekerezo n'umubiri bikakubwira ngo wosubira hariya kandi hari ico woronka. Iyambure imirimo mibi wambara imirimo y'umuco. Amen. Mwami Yesu cyubahiro n'ikibi cyawe bwiza no gukomera bibi byawe Mana. Muri uyu mugoroba cyangwa se muri rino joro dushimye icyubahiro no gukomera kwawe. Kubimaze gutambuka uhabwa icubahiro, kubigiye gukomeza uhabwa icubahiro. Uyu mwanya twumve kugira neza kwawe, maze imirindi yo gutabagwa yumvikane hano hantu mu ijambo ntabaritwe, ahubwo humvikane imbabazi zawe n'urukundo rwawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Hallelujah. Ijwi rya Saraye abantu nari mperutse twarakoze cyane kandi tugira ikibazo cyo gutwara twabuze umuriro. Ndakora numva ijwi ko riheka. Rero abo kubyuma baze kunzamurira
mikoro. Yesu ashimwe. Imana ihabwe icubahiro iduhaye guterana. Nari mbakumbuye cyane. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Nagezemo hano mbona ikanisa ryabaye ritoya. Niba ari kubera bino bintu bashizemo habaye hato kandi icuya kiriyongera cyane, ariko yabivuze mwene data ruboneka ngo Gerardine niko yaririmbye azafata agatambara duhanagure amarira ngo nibyo yatwabize dukora uyu murimo. Ndashimira Imana kuko duteranye, turashima kubwa mwene data maze kutugezaho ijambo ry'Imana. Ndashimira itorero rya Nazareni kuduheza umwanya kugira ngo tuboneke hano. Imana baheze umugisha. Ndashima kubw'inshuti n'abavandimwe. Ndiyegereza Pasiteri Kefa, narinzi ko yasubiyeyo, ntago narinzi ko ari hano. Ndakwiyegereje, ni inshuti yanje. Ndiyegereza mwene data Byishimo, ni inshuti kabisa. Uriya ni umugabo iyo nishaye hano uzumpamagara ngo nize tuje gusangira, tugasangira, twarangiza gusangira agataha nanje ngataha. Urumva ko ari inshuti. Rero nakwishimiye kuba uri kumwe na Kefa, nta kindi kibazo Kefa afite, arakwitaho neza. Kubwa Pasiteri Alexis ndamwishimiye, ni umushumba, ni umuvukanyi, ni inshuti. Kuba duhuriye hano Imana ihabwe icubahiro. Ntabwo narinzi kuri ahangaha. Inshuti mwese ndababona. Ba Jackson, ese Boneri nabonye yagiye. Uriya ni Moses. Turakwiyegereje nawe Moses, aho uje kurangiriza Dawudi nawe aragusingiriza uze gukebaho. Aza kubita ibintu soneri guki ikajwigira. Aho ndamwemeriye yivugisha umuntu wese azayitaba. Bwana sifiwe. Niyegereje mwene data Bosco, yari yambwiye ko ataboneka. Rero kuba Imana igucira inzira ukaboneka, Imana ihabwe icubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana tuganire. Ndakoresha umwanya muto, nabyutse nsa nk'umuntu ufite nk'intege nkeya z'umubiri, ariko Imana iradushoboza itwambika izindi mbaraga. Abaroma, heza ruboneka mikoro kubera ko Bosco ntarafata ikirere cy'amateraniro. Heza ntarashika, sinzi bizavuyemo, ntitwomenya, usanga avuye mu rubanza. Muheze mikoro. Abaroma ibice 13 umurongo wa 11 n'uwa 12 n'uwa 13 ushaka kugeze ku wa 14. Abaroma ibice 13 umurongo wa 11. Ego. Nuko muje mugenza muco kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye. Mugenze muco kuko igihe cyo gukanguka kirageze. Gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda guca. Ngiri ijambo ndi buganire. Ijoro rirakuze burenda guca. Nuko twiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umuco, twambare ibimurika. Abantu bari mu kugusitaraho kubera kuko wabaye umwijima. tugendane ingeso nziza, aho tugendane ingeso nziza, kabagendera mu muco, kubera kuko dufite umuco. tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, ibiteye isoni, tudatongana, kandi tutagira ishari. Ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo, kandi ntimuye urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Mwakira ijambo ry'Imana. Turushimira Imana. Usibanganya amateka mabi mpindura musha, kuva kumenye mwami washumbera musha buri munsi. Naho nakwandika iby'ungorera
amateka mabi umpindura musha. haleluya. turaganira ijambo rivuga ngo ibyo ukora byose ukorana umwete bugiye guca. ijoro rirakuze burenda uwo buri bukereho ibintu bitararangira arasigara mu ijoro. ariko umuntu gutya bucagurikana yinjiye mu muco hari ahandi hantu turi bugire. Bwana asifiwe. Paulo niwe wanditse aya magambo ayandikira abaroma. uru ni urwandiko Paulo wenyine ubwiwe ku giti yiyandikiye rw'abaroma. usomye batubwira ko runo rwandiko rwanditswe ari inzandiko zitatu hamwe n'iz'abakorinto 2 n'urunguru rwa gatatu. Paulo yazandikiye ahantu bita Kenkariya. habaga umukozi w'Imana, habaga igitaramo, habaga iparuwase yari yobowe n'umudiyakoni witwa Foyibi. tuwenka bagira gushya dore usibanganya amateka mabi umpindura musha. usibanganya usibanganya amateka mabi umpindura musha. haleluya. Paulo rero yandikira abaroma arababwira ngo nuko ijoro rirakuze burenda guca. Bwana sifiwe. haleluya. ijoro rirakuze burenda gucagurikana. ijoro rirakuze ngo mwambare iby'umuco kubera kuko tutaba mu muco, kubera kuko tutaba mu mwijima. abantu bari mu gusitara ku bandi kubera kuko abandi babaye umwijima. Bwana sifiwe. Amen. kubera kuko abantu banze kuba umuco. ibibazo dufitanye n'abantu, intambara dufitanye nazo nuko bamwe ari umuco abandi bakaba umwijima. ariko umunsi twohinduka umuco twese twobana mu mahoro duhundana kandi twese turi mu nzu y'Imana. musomere izandiko z'umukuzi we murinde ya misemburo ayireka kumve n'ijwi ry'umwami aruhuka umutima. tuzamurira Imana icyubahiro. haleluya. twiyambure ngo twiyambure imirimo mibi yose, twambare intwaro z'umuco, twiyambure ibisa n'umwijima, twiyambure ubusambanyi, twiyambure urugambo, twiyambure uburozi, twiyambure urugambo, twiyambure ubugome. Bwana sifiwe. haleluya. ambura ibyo wambaye kubera kuko bibangamiye abandi. wambara iby'umuco. ambura ibyo umaranye igihe kubera kuko bibangamiye umurimo w'Imana. wambara iby'umuco. burenda guca. ijoro rirakuze burenda guca. ijoro rirakuze. twiyambure igomwa, twiyambure kugira nabi, twambara imyenda mizima, tureke kwambara imyenda mibi. siko bimeze. umuntu azaza mu ikanisa yambaye nabi, umuntu azaza mu itorero aje kurangaza abandi, ataje gutwara Imana, aje gupfuza amateraniro. umuntu azaza mu itoraniro azanye urugambo rwo kubwira abandi kugira ngo icyo Imana yashatse ntigisohora. wiyambura uwo mwambaro si mwiza. uwo mwambaro ni umwijima. wambara umwambaro w'umuco. kandi ngo twirinde ubusambanyi, twirinde urugambo, twirinde kuvuga nabi, twirinde ngo imirimo yose y'ingeso mbi tuyirindije kure natwe, kubera kuko ijoro rirakuze burenda guca.
umusozi kugira ngo nishe. haleluya haleluya. uze kumanuka muracari ku ijwi rya ruboneka, iyo twaturimbana na ruboneka aza nsiga bishoboka sinori ijwi ryiwe. haleluya. agira ijwi ryiriya mu kirere nta wundi muntu worimanura kugira ngo ririmbe ikananira. isi icuza umwijima burije burenda guca ko burasha gucagurikana. umuntu yiyambure imyambaro mibi yambara imyambaro ikwiriye. burakuze burenda guca wiyambura ubwo busambanyi wambara ingeso nziza. burakuze burenda guca wiyambure kuba gateranye imbere y'abandi wambara umuco w'Imana. burakuze burenda guca wiyambure ubwo bugizi bwa nabi wambara umuco bugiye guca. ijoro rirakuze burenda guca iyo migambi ufite itari myiza yivemo wambara imigambi myiza yo kuvuga data nk'umwami n'umukiza burenda guca. ariko aho guhindukira ngo ushake Uwiteka urushaho gusaya no gukabya ingeso. ariko aho guhindukira ngo ushake Uwiteka urushaho gusaya no gusubira inyuma. mbese itorero aho muja mwibuka yuko tuzatungurwa. torero ry'Imana aho muja mwibuka yuko tuzatungurwa. ariko guhindukira ngo ushake Uwiteka urushaho gusaya no gukabya ingeso. mbese itorero aho muja mwibuka tuzatungurwa. torero ry'Imana aho muja mwibuka tuzatungurwa. haleluya haleluya. tuzatungurwa umunsi tuzaba tuvuye mu mwijima tukaja mu muco kubera ko burije burenda guca. Bwana sifiwe. arababwira Pawulo arababwira ngo burije burenda guca nuko ngo mwiyambure imirimo yose mibi ngo mutagira ishari mutagira ibiganiro bibi mutagira urugambo rubi utaba gateranye imbere y'abandi utaba umusenyi imbere y'abandi utari uwo kujanira abandi urugambo wiyambure kubera kuko burenda guca. tuseme amen. urenda guca. wiyambure mwabashumba burenda guca itorero rikazamuka. burenda guca abo mushumze bakagenda. nimwibwira abantu biyambura igomwa no kugira nabi kubera kuko burenda guca. ngo nuko Kristo ngo aratwegereje ngo kuruta uko twamwizeye. Kristo ari bugufi, Kristo ari ku muryango karakomanga ategereje ko buca. abo buzocaniraho basa neza Kristo azobazamuka. Bwana sifiwe. Kristo azobazamuka kubera kuko iyi si yo ntizinyugwa. iyi si nuko imeze ntizihaka. uyu mubiri ntuzigera unyugwa imwe. uwukorera ibikwiriye ariko uyu mubiri ntuzigera unyugwa na gato. uwukorera ibikwiriye ariko tunyugwe. uzusambana none ukavuga ngo icyacu ubusambanyi ndakiritse. ejo mu gitondo umubiri ukakubwira ngo wifuza gusamba. uza wiba ukavuga ngo noneho birarangiye. ejo mu gitondo ibitekerezo n'umubiri bikakubwira ngo wosubira hariya kandi hari icyo woronka. iyambure imirimo mibi wambara imirimo y'umuco. uzukora igikorwa kibi none ukibwira. niko Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo we ngo
abantu bamwe ngo bigaragara hakiri vuba ngo ariko ibindi navyo ngo bigaragara hanyuma ngo ariko kwiherezo nta na kimwe kitazogaragara icyo ukora ugaterana ukwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri ukwa gatatu kwa kane ugaterana bataramenya amakuru y'ibyawe ku mwisho bizomenyeka kubera kuko ntakitagira iherezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ntakitazomenyeka kubera kuko impamvu bitaramenyekana biracyari mu mwijima, ariko ijoro niritangira gucagurikana ibintu zose bizogira gute? Bizomenyeka. Ijoro rirakuze, twinyambure tuve mu bidakwiriye, twambare intwaro z'umuco, twambare intwaro z'umuco. Bwana asifiwe. Haleluya. Siko mutamunyaki. Haleluya. Mfitiye kibazo wacu wawe nyakira gusa ko mwavuze ngo turimo kwigisha nk'inyigisho z'iterabwoba. Hari imbunda afite hano yewe waba babwira izo Paulo yanditse muhindukire. Bwana asifiwe. Haleluya. Niko bavuze ngo turimo mukirisi umwe kwanze ngo turimo kuzana nk'inyigisho z'iterabwoba. Turi ari shababu. Ijoro rirakuze burenda guca kandi sinza mvuga ibyanje. Mwagize se ngo Yesu yambaye imbugita sinobamara ariko ugantayarampese. Mwiyambure burenda gucagurikana imirimo myiza ikagaragara. Ijoro riberamo byinshi, ijoro rikorerwamo byinshi, ijoro rizariberamo byinshi, ariko arandika umwanditsi aravuga ngo burenda guca, kunabaki muda kidogo tu, hasigaye akanya gato ijoro rigacagurikana imirimo ikagaragara. Tuzamara igihe turi kumwe na Yesu adupimira imirimo myiza twakoze, umurimo utakoranye umwete tuzawuhemberwa, umurimo utakoranye urukundo tuzawuhemberwa, umurimo wakoranye urukundo tuzahemberwa. Muri iyo mirimo myiza harimo kuririmba, muri iyo mirimo myiza harimo gusaba, muri iyo mirimo myiza harimo gufashanya, umurimo utakoranye umwete umurimo utakoranye urukundo tuzawuhemberwa. Nyuma yo gupimirwa iyo mirimo myiza dukora, nyuma yo gupimirwa imirimo myiza dukora, Yesu azazamuka nk'itorero rye aje kurimurika mu maso y'Imana, azafata ijambo uwo munsi kuko rizaba riri, azaganirira Data wa twese ibyo yakoye umugeni we, ibyo yakoye umugeni, atuyu niwe watumye n'abitwa by'abikoni, atuyu niwe watumye n'abarikamba mbonana, atuyu niwe watumye n'abarikamba nyamawa, ati nguyu mugeni kuye mubise z'amaraso yanjye. Bizaba ari ibirori, bizaba ari ibirori we, bizaba ari ibirori, bizaba. Tuzamura Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Bizaba ari ibirori, bizaba ari ibirori ku bantu baziyambura bakava mu mwijima bakambara umuco. Amen. Bizaba ari ibirori. Imana Data ngo izahaguruka ku ntebe ya nagize ikibazo ndasarara ariko nta kibazo. Imana Data izahaguruka pastor ku ntebe yayo inejejwe nuko tumaze kuhagera. Bizafata umwitere duhanagure amarira mu nibyo yatwabize. Imana Data izahaguruka ku ntebe yayo izabinejejwe nuko tumaze kugerayo, izafata umwitere duhanagura amarira,
n'ibyo yatwabize dukora uyu murimo tubwira ngo muruhuke bwoko bwanje mwarakoze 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 haleluya haleluya izo tubwira ngo muruhuke izo kuntebe ya arantu mbarutse kuja kubwiriza banyicaza kuntebe itariyo bama bayinkuraho ati intebe niyo mushumba barevera kanegere kefa niwe shoboye bana sifa bari bampushije bana sifa ariko ngo Imana izahaguruka ku ntebe yayo wizabinejejwe kandi winejejwe nuko maze kugira ngo kugerayo bana sifa haleluya uwo mugabo yamagenda intebe yiwe yamayisumbishiza abandi twabona ko kuri azira zimeze kuri revelation zabo ariko yamizamuka bana sifa yamisha mu gasongero azayicara areba babuke sinzi gukuntu umudiyakoni yamayirukanka pa abankubiseho iyo abandi bama baturukiri police hatirike intebe ntabuzo yicara ariko kera nari nayicaye kaza numva ijambo nari kubwiriza kera ryari ryagiye kubitira base da twambara imyenda igize gute y'umuco twambara imyenda y'umuco kandi ngo twirinda gusinda ngo gusambana ngo kuvuga nabi ngo gukora ibiteye isoni zose izo nibiza bibera mu mwijima zose tubikuremo bive mu mwijima bwana sefera tubikuremo zose twambare intwaro z'umuco tumurikira abandi twe kubera abandi gisitaza kuko mwene data bivuza ahubwo tubera abandi urumuri bwana sefera tawo gusitaraho wawumurika ukubazimije amatara kugera hari yazoje kugorana shobora no kuza nkamanikira kubera kuko ntaye mpabona neza ariko iyo umuco umuntu azaje kuviriye yagize gute yakurangije ngo n'iki Imana yari yarahaye Mose yagize aje kuvugana n'Imana ngo yagaruka ngo agagaruka mu maso ye hatwika ngo abanyesirayeli bakamubwira ngo Mose ngo utuvugishe werekeyeyo bwana sifiwe utuvugishe werekeye kuko mu maso hawe haradutwika nico nakwe twakagombye gukora mu maso yacu bagomba gukayangana hakasa neza hakiyerekana hakamurika tukava mu ijoro ry'umwijima n'ubusambanyi n'uburozi n'ubwicanyi n'amagambo mabi n'ibikorwa biberamo bibi tukaja mu muco usa neza ukamurikira buri wese ijambo ry'Imana rituganze amen.